Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent. Ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara kunwi akked twaculin-nwen ass-agi-na. Aql-i tafunart-agi, deg waniwa-tt tfunart-agi? Yemma uɣent-d dewwara. Donc, ass-agi-na nniɣ-as ad ččeɣ imensi ar yemma. Mi nemsawal akk ṣṣbeḥ-agi, nniɣ-ak, ruḥ-d ihi, akka ɣer-s ma tt-id-tseggweḍ kemmini. Donc, après wwḍeɣ-d normalement ad tt-id-iseggel. Mi tɣaḍ-iyi ad tseggem. Nniɣ-as anef-as i yemma ad tt-id-xedmeɣ. Donc, thegga akk tikerciwin-agi, acu i sent-txedmeḍ akk a yemma tigad-agi? Ṣṣadent-tent akkit, rekment, ur ggwint ara akkit mliḥ mliḥ. Neṣfent kan akk tiggwin, ata tegzem-itent akkit d timecṭuḥin, d tizedganin ack-itent. Rriḥa d asneɛneɛ. Donc, ass-agi-na, ma tebɣam ad teẓrem la recette amek ad tent-id-sseggaɣ tkerciwin-agi-na, qqimet yid-i. Dagi, am akken tettwalim akkagi-na, d ifelfel, wagi d ifelfel n tmurt a yemma, yak? Wagi d ifelfel n tmurt, donc xemmeɣ-t akk deg waman irekmen. Donc, ata ahat ǧǧiɣ-t akkit yexdem-d akk, yelqax-d akkit, slaleɣ-t uqbel, après xemmeɣ-t deg waman-agi yeḥman akkagi, tura sneɣleɣ akk aman-agi, ad t-id-xemmeɣ ar daxel trubbut-agi akka i teqqar yemma, ad as-d-rnuɣ ticcert, i wakken ad ten-id-ẓḍeɣ. Lukan tella tmehrazt, ad xemmeɣ ifelfel-agi, ddersa-agi, ad tt-id-xemmeɣ directement deg tmehrazt, ad xemmeɣ ifelfel-agi, ad rnuɣ iɛeqqaren, ad rnuɣ ticcert, ad ten-id-ddzeɣ. Vu que ulac tamehrazt, donc, ad ẓḍeɣ daxel-agi. Mi daxel-agi ad ẓḍeɣ kan ifelfel-agi-na akk ticcert. Ticcert, amek i ttwalim akka, ur s-xeddmeɣ ara lebṣel. Tesɛa ticcert, xemmeɣ-as acḥal, xemmeɣ-as kan akken tibṣelt akked kra n tfednin. Ata, tura ad ten-id-ẓḍeɣ. Ad d-neddem zzit uzemmur. Sendxem akka cwiṭ la quantité. Sernuɣ ddersa-agi. Tt-id-xemmeɣ dagi. Ciṭuḥ lkesbar. Ẓriɣ ara ceggaɣ weltma attan deg warraw-is ljidu, nniɣ-as, ma tzemreḍ ad tɛeddiḍ akken kul ɣer les magasins, xedmeɣ cwiṭ lkerwiya wissen. Dagi as-xemmeɣ lkemmun. As-xemmeɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ kan, ciṭuḥ. Voilà. Ad s-rnuɣ lemleḥ. Bismillah. Ay, ma takerciwin-agi txedmeḍ-asent lemleḥ neɣ xaṭi? Xaṭi, xaṭi. Xedmeɣ ara. Ceɛleɣ lgaz, ḥekmeɣ-as mliḥ mliḥ i lgaz. Ad tent-id-qluɣ ciṭuḥ. Hata. Lgaz ḥekmeɣ-as ad d-teqlu s leɛqel, s leɛqel. Ruḥ ad gezmeɣ ciṭuḥ leḥcic. Ur ilaq ara neɣfel fell-as. Ɛmuc ad ḍerreɣ, axaṭer teẓram ticcert, elle est fragile, ticcert. Donc, ad s-rnuɣ tikerciwin-agi. Teẓramt-tent-id akk amek ccitent akk, amek i tent-tqeɛɛed akk yemma. Yemma, ɣas qurb. Ha. Tusinin n yemma. Ama tewwiḍ-aɣ-d lkerwiya, akken menǧa tkecmeḍ. Ulac lkerwiya, ad tesraḥeḍ dewwara, ad tuɣaleḍ. Aya. Ḥedd wa lkerwiya, wa d widak. Cexma s ugarag. Mačči kemm. Ah, a yemma. Inek. Ah. Tura ad as-ssurgeɣ tikerciwin-agi. Mi tzeɛfeḍ, ya tekkseḍ. Ninja! Xemmeɣ-d aparti tmiṭuct amezwaru. Ad d-rnuɣ aparti wis sin. Deuxième partie. Hatta. Donc, ad tt-ḥerkeɣ daɣen-ik-id. Ad tt-id-qluɣ akk i tikkelt-agi s leɛqel akkit. Ad as-rnuɣ lḥemmeẓ, une bonne quantité. Lḥemmeẓ-agi daɣen-ik-id yemma, kif kif-aɣ. Donc, yemma ḥefḍeɣ, bien sûr. Donc, ur t-sseggayeɣ ara. Sebzageɣ-t kan akkit. Donc, wagi kif kif yebzeg akkit, ami yebzeg. Nxem-it congélateur. Ad s-rreɣ rrend. Ad s-rnuɣ nneɛneɛ. D acu i ttuɣ, d acu i ttuɣ? Ttuɣ ṭumaṭic tebbaṭ d ifelfel. Tura s-qqareɣ d acu i tt-yuɣen. Teẓram d acu i ixedmen akka? Xaṭer nnumeɣ leqdic deg tkuzint-iw. Il suffit juste ad beddleɣ. Kulci yettɛeraq-iyi. Hata. Donc, ad s-rnuɣ ifelfel. Haki. D acu ltḥan ifelfel-agi aya? Yah. Wina gwalaɣ. Ad yizwiɣ. Ad s-nernu tamiṭuct tebba. Ad teffeɣ telwiwic aya, telwiwic. Lecɣal. Yemma toujours. D ta Nutella. Nutella Leqbayel. Dawla tijɣelt nniḍen. Msaxmeɣ tamiṭuct tebba. Ur tt-msaxeɣ ara. Txedmeḍ-as zzit a yemmi tamiṭuct-agi? Une bonne quantité. Sanaɣ ciṭṭaḥ kan. Baba d yemma ur ḥemmlen ara mliḥ tamiṭuct. Donc, barkat. Après, ad d-tiniḍ tasemmamt, ad d-tiniḍ, lukan kan teǧǧiḍ ad tt-id-tesseggaɣ. Ad ferreɣ xir. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ azal n 25 dqiqa yagina, neɣ ar tazgen ssaɛa-agi mi bdiɣ akkit, qliɣ akkit ddersa-nni, rniɣ-as takerciwt akkit, donc ilaq vraiment lweqt i wakken ikid ad wenɛent, ad ssument akk lbenna-yagina. Nekk ad wen-d-iniɣ c'est juste tamiṭuct-nni ttuɣ ur s-tt-xdimeɣ ara di tazwara. Ou sinon, ayen nniḍen ur d-yettawi ara makis, daɣen txuṣṣ-iyi lkerwiya, win yesɛan lkerwiya, ay ack-itt lkerwiya, tettexdem deg umḍiq n lkemmun. Dagina d aman-nni n tkerciwt, donc ad tt-merrqeɣ s waman-agina i tesserkem akka yemma takerciwt akka i wakken ad teṭṭef lbenna-nsent. Tira d twennaɛ, twalam-tt-id akk ay ack-itt, donc i wakken ad tesɛu lbenna, ad merrqeɣ s waman-agi. Neḍmeɛ-as-d aman armi d maximum. Mačči d aseqqaḍ i bɣiɣ ad ken-id-sseqḍeɣ. Bɣiɣ kan ad wen-d-ssneɣ amek i sewwayeɣ nekkini tikerciwin neɣ dewwara. Donc, tasɣelqeɣ la cocotte. Sexsiɣ-as, ndiɣ-as ad d-iffeɣ akk leffar. Nniɣ-as ciṭṭuḥ kan akka deg waman, bien sûr, d aman-nni n tkerciwin n tseglina. Donc, taxaṭer-nni ad as-rnuɣ lxeḍra. Donc, ad as-xedmeɣ lkurjat kan. Yemma tesɛa tibaṭaṭatin akk timecṭuḥin, tenna-k xdem cwiṭ n lbaṭaṭa deg tseglin, i tent-id-tesseqcer, thegga-yi-tent-id. Donc, tura ad as-rnuɣ akk daxel-agi, ad asent-rnuɣ kan akka sufella. Ay. Mi sxemreɣ lkurjat-agi, qeɛdeɣ-as-tt. Ad rnuɣ tibaṭaṭatin-agi. Donc, lxeḍra-agi ad ters kan akka s usawen, ad d-tekk kan akka s lbenna-agi n lmerqa-agi. Agi daɣen ur fetti wara. Sxemreɣ kan akkit akka. Ddut-d yid-i. Donc, ad sxemreɣ kan akka akkit, ad tt-ssdeɣ kan akk akkagi. 5 dqayeq kan sexsiɣ-as. Donc, ata mazal-itt trekkem. Donc, sfeqdeɣ i lkurjat-agi ma tegga. Ayen tegga, ehe. Lbaṭaṭa ẓriɣ belli tegga. Les cocottes-agi ack-itent. Vraiment ack-itent les cocottes-agi. Donc, ǧǧiɣ-as lmerqa tɛemda, axaṭer nekk-id d tagi kid kullec, deg-s kullec. Nekkni ma d-nsegg akkagina, même si d Remḍan, ad d-nsegg akka tikerciwin, d tagi kid kullec. Donc, atah tewjed. Hatah. Amek ihi, a yemma, mi tt-id-twalaḍ akkagi? A yemma. Yemma. Mi tt-id-twalaḍ akka tesɛa cwiṭ n lidam, tecbeḥ, neɣ ala? Ur sɛiɣ ara tafat yelhan, xaṭer nekk-id tura tettban-d kan akka. Wellah, vraiment dommage ulac tafat akken ilaq, u sinon tettban-d akka. S waya newweḍ-d ar taggara la vidéo n wass-agi-na. Zemreɣ ad awen-d-iniɣ ffɣent-d ack-itent mliḥ, mliḥ. I awen-fkiɣ ttiɛad tikkelt i d-iteddun. Surfet-iyi, mačči d aseqqaḍ i bɣiɣ ad ken-id-sseqḍeɣ. Iswi-inu d ad bɣiɣ akka ad zuzreɣ ciṭuḥ n tmussni-inu. Ad d-nefk tiktiwin deg wagar-nteɣ deg tlawin, kul tislawin ad nemɛawanemt ciṭuḥ. Donc, ad awen-d-iniɣ, qqimet di lehna n lxir, ay at lxir, ar tikkelt nniḍen.